Сыд къэсӏот? Цагэ фэдэу олъагъу мыр. Шъхьаемэ, ежьы цагэм изэхэлъыкӏэм изэхэлъыкӏэр плъытэмэ, пшӏыкӏутӏу мэхъу. Жьабгъумкӏи сэмэгумкӏи хырых хъоу. Иджы нахьыбэхэрэм нахьыбэм къызэралъытэрэмкӏэ, къызэраӏорэмкӏэ, мы ӏэгу шыягъэу уашъом дэгъэзыягъэу щыт фэдэу щытышъ ыкӏи ти Тхьэшхо тыкъэхъумэ зыфиӏорэ гупшысэр къикӏ фэдэу мэхъу. Тӏанэ чъыгыми рагъэшхьы мыр. Чъыгым фэдэу алъытэ. Гъашӏэм ичъыг аӏоу адыгэмэ яӏорыӏуатэм хэлъ чъыг чъыг лъэпкъышъхьэ горэ нартхэр къызыхъукӏэ е нартхэр къэхъуным паекӏэ Сэтэнае псыр кӏикӏызэ а чъыгыр зегъэхъум мафэ фэзэу зы мыӏэрысэ къыпыкӏэу а мыӏэрысэр зышхырэ бзылъфыгъэм онтэгъугъэ игъотэу хьылъэ хъоу джа игъашӏэ къыхэкӏэу алъытэу щытыгъэу. Джа фэдэ чъыгэу, гъашӏэ къызпыкӏырэ чъыгэу алъытэ мы. Тыщыӏ, тыщыӏагъэ, иджыри тыщыӏэщт зыфиӏорэ гупшысэр къикӏэу.